Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, rov qab los sib ntsib ib qho video me ne yom, tau ntev ntev lawm kuv tsis tau los ntsib nej li, kuv lam los ua ib qho video me ais no na. Pem no yog kuv niam laus na, wb tuaj tom kuv niam laus na yom, wb tuaj khaws, wb tuaj nqa ib qho khoom na yom, ces kuv tus txiv tsev wb nyuam qhuav tuaj txog xwb na, wb nyuam qhuav tuaj txog ib pliag xwb ces wb twb yuav mus tsev thiab na yom, wb twb yuav mus tsev thiab. No yog kuv tus phooj ywg na, kuv tus niam laus los nws tab tom npaj mov noj na, rau qhov tag kis me nyuam kawm ntawv na yom, tag kis me nyuam rov qab kawm ntawv mas nyuaj siab rov qab dhia nej me nyuam so. Tsis yog ib hnub no noj ib xwb yom. Hu koj sukiyaki ne, me cov no, me cov hu koj. Cov no peb ua, tus xi fi, tus xi fi peb ua tawm li os. Koj ci los koj, cov no peb mus noj tom nyab lawv, nyab lawv ntim na. Nyab lawv kib los? Tiag. Nej neeg puas coob na? Puas yog? Tiag, nej xwb. Txiv laus thiab, txiv laus neb xwb los cov me nyuam tag nrho na? Ces kuv niam laus tab tom npaj hmo na yom. Niam laus tab tom npaj hmo, nws rhaub cov nqaij, rhaub cov nqaij, rhaub kas fes tso yuav pem tsev na. Ces kuv quav quav kas fes na, kuv hais rau nej na. Kuv niam hluas tsis tuaj, yog kuv niam hluas tuaj mas kuv niam hluas mas tas los tiag. Tsis ntev nej twb yuav ntsib nws na tsoom phooj ywg. Lwm lub as thiv ces kuv mam ua video rau nej saib na yom, vas xaum vas thiv prochain na. Yuav tuaj no na yom, vas xaum vas thiv yuav tuaj no. Kuv tus niam laus, kuv niam laus thiab kuv niam hluas thiab kuv cov muam cov niam yij tuaj saib kuv. Rau qhov kuv cov me nyuam lawv yuav ua ib qho, paub hais cas ne, ib qho profession de foi na yom, ces kuv ob tug ntxhais yau na ces yuav ua ces wb npaj ib qho mov noj na, ces kuv niam laus thiab kuv niam hluas thiab kuv cov muam cov niam yij los kuv niam pog txiv yawg lawv tuaj na yom, kuv ces rog rog xwb na tsoom phooj ywg na, rog tshaj li os. Koj, kuv cov phooj ywg twb paub paub koj, koj tsis hais nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg li na. Kuv niam laus ib co ncuav qab zib na, hnub ntawd kuv kom kuv niam laus, kuv niam laus nkawd ua cov ncuav qab zib rau kuv thiab. Kuv cov muam los kuv muaj ib tug muam nws ua ncuav qab zib rau kuv thiab. Ces tas ntau, tas ntau, tas ntau ob lub ncuav qab zib, ob lub gâteau fondant thiab ces kuv tsis qhia nej yom, hnub ntawd kuv mam ua qho surprise na, mam li thaij rau nej saib na hnub ntawd na. Xyov kuv puas muaj caij thaij video thiab na ib tsoom phooj ywg, rau qhov peb tseem mus nram tsev teev ntuj thiab, peb ho yuav los npaj mov noj thiab ces xyov puas muaj caij ne yom, kuv lam hais no xwb, saib kuv puas muaj caij ne, yog kuv muaj caij no kuv mam thaij me tso rau peb sawv daws saib na. Ces kuv mus xyuas saib kuv niam laus npaj tsi thiab kuv mus saib kuv tus txiv tsev seb nws puas tau mus tsev sai na. Sai ces ub ntshe tsis noj. Koj txiv, koj twb haus npias tas los? Wb tsis noj mov ka. Wb tsis noj mov ka. Ces kuv tus txiv tsev kuv mus thauj khoom seb li cas na yom, ces wb mam sib ntsib ib pliag na. Txiv hluas thiab tais hluas tuaj los nrog peb rhaub cov kua zaub nag hmo noj na. Zoo kawg, tso na tseem npaj mov peb noj. Twb tias mus tsev, mus tsev, tseem nrog tais Yees noj ib pluag mov tham tais na tsoom phooj ywg na. Tais Yees tias tais Yees ntshai rog li, tais Yees ntshai rog yam kuv, tais Yees tsis noj, tsis kam noj tais loj na ib tsoom phooj ywg. Nej tsis ntsia kuv tais loj li loj xwb na, tais Yees mas me aiv tsis me aiv li na, ntuj kuv mas txaj muag kiag rau tais Yees, txaj muag kiag rau cov khoom hwam li os. Cov khoom hwam thoi no npaum no ni. Oj, haus ni thoi nyaim npaum nyaim ni. Thoi nyaim kom thooj nywj, haus ni thooj nywj kais. No na, ib tsoom phooj ywg lawv nrog peb noj mov na yom, ces yeej hais tias nws rhaub cov kua zaub khoom mas peb noj na. Ces nrog peb noj na. Ntuj kib no. Peb noj mov na. Rau kuv noj kuv tais fawm no, kuv tais fawm mas ntau tiag tiag li no. Yog, ntau tiag na, nrog kuv noj kuv tais fawm. Niam neb los kaub zaub neb twb noj tag lawm. Niam neb los kaub zaub neb twb noj tag no. No na tsoom phooj ywg, nrog kuv noj na yom, nrog kuv noj. Tiag. Paub. Nws tias nws ntshai tsam ua npua no nws tsis noj. Noj mov tag mas pais, tshav ntuj ci ci na yom. Ntawd no ib tsoom phooj ywg, kuv yuav mus noj kuv tais fawm loj loj tsam kuv tais fawm, tsam kuv tais fawm nws qhuav tag na. Ces peb mam sib ntsib na. Qab nws tias tsam ntev ntev nej tsis nco qab nws no na. Ces li ntawd na ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua, cas yuav tshav ntuj li thiab niam iav na. Ces peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej txhua tus, ua tsaug nej los koom kuv qhov video me ais na.